Somo Director of Bomas of Kenya, Purity Kirera, hanyarekoba kagwesokia na kuruko boria gochia sobotenderibwe serikali county ya Kisii eneke unangutumikira senchirengia chibese chichikorukorwa sekeganchekene bosi chikorukorwa se serikali nene wetira sekeganchekene goikirania amagendro nabo igobo korari borobia gochia sabamenyi be county iga nigo bono haorokiro gotogokwa kwae kubwatakana nenchira emirobero ya magendro egendate goikiranirwa anemona se chinsemo cha mashinani asebona borro kubwatara nokuya hegati ya serikali ya county abiga serikali ya nene nabo igo abara ibonsi korwa se county ya Kisii kwaneke una magendro yo na chigoikirana senchirengia twarra chibese chairanire Nairobi echibonete gukora magenderero Kisii County over 3 billion chairanire gochi Nairobi totaro chikende gyonsi kegenderete in Kisii nyachinya gitari cheito bado nchibwatia mariogo chiskuru cheito they in very bad condition nabone skuru ya bomokora in Bonchari as a leader Okoligi Chikura in 2027 as a member of parliament Bonchari constituency egenteki negenteke bega chibese chichikoira na guchi Nairobi kigachigende chirose skuru eri ya ECD abana baitu banyore environment ngiyasi bagosoma amatemu na soka bana baitu mbakora buya mtu atwara good number ya agenda ya join a university na bande mbaba banyore mbabeti qualify to so university abana buna bundete ko ba encourage ga kichi school nchiro chi courses nchiro in our TVET institution mogende identify a course yora kolera chiko konchi course chama amagoko na chi nowadays chire chingia utanyore tigasi obisi egasi yawe amagoko nerera konye so ngo sabagaki abana baitu ko ba encourage mogende chisukuru. You are the future of our constituency so that in the near future tutwara abantu bakora chigasi cyabo buya nandengira na se county haki leadership ya Kisii County you are letting us down onye gasi yabasinyire akigendanka tubata abantu barakore gasi engiya abakorera abagusire gasi. We are disappointed with what is going on and we hope this year 2025 we are going to see